ɔltin frɔm las wik. I se, "Nɔ, nɛks wik Frayde, a go wok ɔn yu." So i lɛf, i kam, na big tin fɔ mi. So bifo a lɛf di bayk fɔ lɛ di bak kam tɔk, a ɔlwez gɛt dis stori we a de du bɔt sikyɔriti biznɛs. Dis man, AMF, dɛn gɛt Arata na os, dɛn gɛt fɔl, dɛn gɛt got, dɛn gɛt bam. Arata na arata, na tin we de tif. Dɛn de tif ɛvride. Na di mami se, wɛl, i de go bay arata trap. Na arata go to dis fɔl. I se, e, di mami se i go bay trap o. Mi na arata, da trap na mi go kech. Di fɔl se, nɔto mi biznɛs. Mi nɔto arata, go to fɔ we yu de bay trap. I go to got, got se, nɔ, mi nɔto arata, so a nɔ de pe atɛnshɔn fɔ dat. Go to di kaw, kaw se, nɔ, i nɔ de pe atɛnshɔn. Mami go bay trap, sɛt di trap. Wetin go insay? Na big big snek. Di nɛks de, we i si di trap sɛt, i se arata dɔn kech. Na i go, as i tɔch di trap, na in di snek bɛt am. Dɛn kam go to Mary Simon, Mary Simon de mɛn am. Afta 2 dez, di man go fɛn am. I se, a, i se, yu wɛf i de impruv. I se, bɔt wetin go mek i impruv mɔ? Mek fɔ am pɛpɛ sup wit fɔl. Na dɛn go kil di fɔl, fɔl day. Arata de. So afta dat, sɔm dez bak, di man go fɔ go si in wɛf bak. Dɛn di Mary Simon se, a, yu wɛf, yu dɔn impruv o. I se, wɛl, in fakt, tin fɔ du am sɛf, a no se pipul de kam fɔ kam chɛk naw, se yɛs. So na fɔ mek got sup. Dɛn wi kam tɛl Adu, lɛ dɛn fɔ de it. Dɛn kil got, got day. Arata de. Afta dat, di uman dɔn wɛl, i kam na os, da di man se, wɛl, mi wɛf, snek bin bɛt am, bɔt i dɔn wɛl. So a want fɔ tro big big pati na dis kɔmyuniti fɔ lɛ ɔlman kam, ɔlman kam gladi, gladi, gladi. Kaw day, arata stil lɛf. So sikyɔriti biznɛs, we yu si sɔntin we de afɛkt di kɔntri, nɔ sɛt, bɔt tɔk am. Bikɔs if yu nɔ tɔk am, yu nɔ no usay yu go kɔmɔt bad. Yu de si man de pas, i tot dis, i tot dat. Yu nɔ de tɔk se, nɔ, nɔto mi biznɛs. A nɔ de put mi mɔt de. Yu nɔ no usay yu go fɔdɔm. Ɔl dis tin, wi de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ bi friendly to di polis. Ɔl go mek, wetin go mek wi sɔksid as polis, na we wi de share infɔmeshɔn wit una. Ɛn dis na wan platfɔm we wi ɔl gɛt fɔ de sidɔm, de gɛt mitin, de share infɔmeshɔn. Una go de tɛl mi wetin de apin, wetin de apin na una kɔmyuniti. Lɛ wi no, lɛ wi no, togɛda wi ɔl de sɔfa. So dis nɔto bi las tin we a de bay di gay fɔ kam tɔk polis. Na dɛn fɔ de kam. Di AIG sɛf, di rispɔnsibiliti fɔ drayv di chenj. Dis chenj, na wi ɔl gɛt fɔ drayv am. So a want fɔ aprishiet una, una tek una tɛm dis Frayde bay naw. Sɔm ɔf una fɔ dɔn ɔda say dɛn, bɔt wi chuz fɔ kam bikɔs wi kɔnsida dis patikyula mitin as vɛri impɔtant fɔ wi ɛn wi kɔmyuniti dɛn. Ɛn a op se wi gɛt di kapasiti fɔ tɔk to mɔ pipul awtsay de. Wi tu de gɛda naw tide, wi go awt de. Wi go fɔ tɛl dɛn se yes, this is what we are doing as a country. This is how, na so polis dɛn want fɔ go, ɛn wi de aks ɛvribɔdi in di kɔmyuniti fɔ sɔpɔt di polis dɛn. So a want fɔ ɛnd fɔ se, rili, nɔto vot ɔf tɛnks, bɔt fɔ tɛl di Honourable Vice President tɛnki fɔ we i kam le in bak, i le in an pan di dɔkyumɛnt 19 in the first place. Dɛn i kam awt tide fɔ una du di tranzishɔn. Dis na big de na Port Loko. Na wi dɔn put di tranzishɔn na do. So ɛni ɔda say naw, lɛ dɛn tek am afta. Thank you very much. Thank you, sir, Mr. IGP. Wi dɔn yɛri frɔm di IG. A bin tɛl yu se di beneficiary of this transition from a force to service na di polis. But the police is headed by somebody. Ɛn di polis, di pɔsin we de ed di polis, na di lɔ na in se, di kɔnstityushɔn. If yu rid sɛkshɔn 155, subsection 1, e vɛri klia. E se there shall be a police force, and that police force will be headed by the Inspector General of Police. So dat mek i de de. Bɔt bifo da tɛm de, we wi bin de yuz di Police Act of 1964 ɛn ɛni ɔda kɔnstityushɔn we kam bifo 1991, di pɔsin we bin de ed di polis na Commissioner of Police. Na dat mek yu fɛn awt se if yu rid dɛn ɔda buk dɛn, lɛk di Public Order Act 1965, dɛn nɔ put Inspector General de. Bikɔs da tɛm de, di nem nɔ bin kam yet. Bɔt 1991, we dis lɔ kam into being, di Salone Constitution, na da tɛm da nem de kam ɔp. Inspector General of Police. So na in de de, ɛn in na di beneficiary. I dɔn gi yu di bakgrɔn ɔf ɛvritin, aw di prosɛs stat, ɛn aw, in fact, yu dɔn go Ghana, yu dɔn kam, yu dɔn tray fɔ rivyu di Police Act of 1964, we dɔn ol naw, ɛn ivin di Police Discipline Regulations of 2001, we na in de sho aw, wetin fɔ du ɛn aw fɔ du am. So dat if yu krɔs di layn, dɛn go pɔnish yu. Yu si, wi dɔn du ɔl da wan de. Ɛn wan tin we vɛri ki we tɔk, dis na a process, which means nɔto event. I nɔ dɔn tide, tide. Event na in de mek tide, lɛk aw dis wan dɔn du so. Dis wan go dɔn tide. Ɛni ɔda wan na ɔda event. Bɔt na a process. Gradual, gradual. So i go apin. If Ghana tek 20 ia, wi no se i go tek less years bikɔs wi go dɔn lan a lot of mistakes dɛn frɔm we dɛn go dɔn du. Wi go impruv. Ɛn so, as yu se, dis go to the communities. Ɛn we dɛn tek di polis to di kɔmyuniti, wetin go apin? Wi go fɛt kraym, reduce the fear of crime, and professionalism go impruv. On this note, yu no, wi dɔn sidɔm fɔ lɔng. A wan kam tek IG in pamishɔn. Wi gɛt sɔmbɔdi na di polis we i du vɛri wɛl. Yu wan gi am 1 minit ɛn af. Sɔntɛm maximum 2 minit. Fɔ lɛ, bɔt a gɛt fɔ tek pamishɔn fɔs. Polis we gɛt na regimentation. Wi are regimented, so a de kam tek IG in pamishɔn fɔ se lɛ a alaw am lɛ i kam bifo di vays prɛsidɛnt de kam tɔk. Lɛ wi jɔs fil am smɔl. So a want fɔ invayt Lima, we na polisman. I dɔn wok fɔ polis. Lɛ i kam shek bɔdi smɔl. Lɛ wi ɔl gɛt smɔl tɛm fɔ gɛt da smɔl yeye. And then at the end of the day, wi go naw usher in di vays prɛsidɛnt fɔ kam mek a spich. So, hey, everybody. Listen the song, transition song. Yu no, sɔntin apin. A tɛl yu se polis wok na regimentation wok. Di man de sing, i de kɔnt. Ɛn dɛn i dɔn pas di 1 minit ɛn 30 sɛkɔns we a gɛt. So if we i de sing, i de kɔnt, yu si aw i de mek am so. Na nɔto di sem. If i pas, na prɔblɛm. Na de fɔ tap. Oke, yu no, di momɛnt dɔn kam. Di awa dɔn kam. Dis? Di momɛnt dɔn kam, di awa dɔn kam. Wi de na ya bikɔs sɔmbɔdi fɔ kam tɔk to wi. Bɔt lɛk wi se, dis na high level stakeholder engagement wit pipul in di Northwest. Ɛn di pɔsin we fɔ kam du am na di pɔsin we na di chiapɔsin fɔ di Police Council. Yu no, di polis kansul na di lɔ. Di lɔ dɛn de kɔl am gɔnɔn. We dɛn se gɔnɔn na di lɔ we na di highest law of the land. Ɛn da lɔ de, akɔdin to wetin i se, sɛkshɔn 171, sɔbsɛkshɔn 15, se ɛni lɔ we nɔ de kɔmplay, we nɔ de in conformity wit da lɔ de, da lɔ de na nullity. Ɛn so na da sem lɔ de na in provayd ɔnda sɛkshɔn 156, sɔbsɛkshɔn 1. I se wi go gɛt polis kansul. Ɛn dis polis kansul go bi headed by Vice President of the Republic of Salone. Dɛn gɛt plɛnti tin fɔ du. I plɛnti. So na on that note, a want fɔ yuz dis opportunity fɔ naw invayt di guest of honour, di keynote speaker, we nɔto no ɔda pɔsin bɔt di Vice President of the Republic of Sierra Leone, Honourable Dr. Mohamed Jubril Jai. Thank you. Una lɛ wi sidɔm. Honourable Minister, di Mayor, wi sista frɔm UNDP, paramount chiefs, the Inspector General of Police and the other police leadership, ɛn wi revered paramount chiefs dɛn ɛn stakeholders. Assalamu alaikum. Tide, lɛk we di IG se, wi de ya fɔ a very, very important program. Yu si, sins di fɔs lɔ we de gɔvan di polis, we de se aw di polis fɔ wok, wetin di polis fɔ du, udat fɔ de na di polis, aw dɛn go promot sɔmbɔdi, aw dɛn go du disiplin, na bin 1964. Da tɛm de misɛf nɔ bɔn yet. Frɔm da tɛm de to naw, bɔku tin dɔn chenj. Di kɔntri dɔn chenj. Di wɔl dɔn chenj. Tide yu dɔn gɛt soshal midia. So tide, if a polisman du bad sɛf, i ayd, sɔmbɔdi go vidio am. Bay di tɛm i mɛmba, dɛn dɔn put am na pɔblik. So bɔku tin dɔn chenj. So wi rialayz se ivin di we we di polis dɛn bin de du dɛn wok, di sosayti dɔn chenj. Naw wi gɛt mɔ ɛn mɔ pipul dɛn. Ɛvri de na Sierra Leone, na 720 pikin dɛn na dɛn de bɔn na Salone. Ɛvri de. If yu tek da 720 pikin dɛn, yu divayd am bay 50, na 14 klasrum pikin dɛn na in dɛn de bɔn na Salone ɛvri de. 14 klasrum pikin dɛn ɛvri de na in dɛn de bɔn. So ɛvri gɔvmɛnt we i de sidɔm, yu go mɛmba se yu go jɔs fɔ plan fɔ di 14 klasrum pikin dɛn, which means di gɔvmɛnt fɔ mɛmba fɔ bil ɛvri de 14 klasrum, rikrut 14 mɔ tichas, mek skul fidin fɔ 14 klasrum pikin dɛn, ɛn fɛn dɔktɔ dɛn bak ɛn nɔs dɛn bak. As wi de go, way dat de de apin naw na bikɔs di kayn rifɔm dɛn we di gɔvmɛnt dɛn du na ɛlt. Tide, wi sista dɛn, wi mama dɛn we dɛn de go bɔn pikin, fɔs tɛm, wi at de ɛng. Naw di chansis se dɛn de go bɔn, dɛn nɔ go lɛf pan bɔn, i ay bikɔs wi dɔn du bɔku improvement. Na in mek in the last couple of years, between 2018 and 2022, wi ridyus di nɔmba ɔf uman dɛn we de day pan bɔn bay 79%. Ɛn da de we wi du am, wi bin bit di rɛkɔd na Afrika. We wi go waka na waytman kɔntri dɛn, dɛn de gi wi platfɔm fɔ tɔk aw wi du am. So dat de go tɛl yu se dis 720 pikin dɛn we dɛn de bɔn ɛvri de, a wan lɛ yu no se bay nɛks ia, i go de go to dɛn 800, 850. So ɛvri de, wi de gɛt mɔ ɛn mɔ klasrum dɛn ɔf pikin dɛn we dɛn de bɔn. So wi yon rispɔnsibiliti as a gɔvmɛnt na fɔ plan fɔ dɛn pikin dɛn de. Mek shɔ se dɔktɔ dɛn de, mek shɔ se nɔs dɛn de, mek shɔ se dɛn go skul. Ɛn una ɔl no di ɛdyukeshɔn tide na fri ɛdyukeshɔn. So, bɔt we yu tɔk abawt sosayti, we yu tɔk abawt kɔmyuniti, we yu tɔk abawt pipul, a de ɔlwez tɛl pipul lɛk dis: no kɔntri nɔ de go bifo usay lɔ ɛn ɔda nɔ de. Lɔ ɛn ɔda na in na kɔntri. Ɛni kɔntri fɔ gɛt lɔ ɛn ɔda, ɛni kɔntri fɔ gɛt ɔtɔriti. Ɛn if yu luk, most ɔf di prɔblɛm dɛn na dis kɔntri na lak ɔf rɛspɛkt fɔ ɔtɔriti ɛn na brekdɔŋ in lɔ. So ɔl dis rifɔm we wi de pan mek, we kam pan di polis, di sikyɔriti sɛktɔ, na fɔ lɛ wi impruv lɔ ɛn ɔda ɛn rɛspɛkt fɔ ɔtɔriti na di kɔntri. So dis rifɔm, wi dɔn stat am, i de tek difrɛn shep. Usay di polis bin de 2018, usay i de tide, nɔto di sem o. Bɔt nɔto ɛvribɔdi go si am. Bɔt di wan dɛn we de si, yu go si se frɔm we wi dɔn kam, wi dɔn inkris polis salari bay ɔlmos 100%. Wi du am ɛvri ia fɔ 4 ia. Wi bin de du am 25% dis ia, di ɔda ia wi du 25%, di ɔda ia wi du 25%. We wi bin kam 2018, we dɛn tɛl mi na polis kansul di salari we dɛn de pe AIG dɛn. Na a tɔk dat de, a se, nɔ, i nɔ pɔsibul. Yu nɔ go pe sɔmbɔdi we gɛt da kayn rɛspɔnsibiliti de, da kayn salari de. A go na di Ministry of Finance. A go tɔk di siniɔ ɔfisa dɛn, a gɛt mitin wit dɛn. Da tɛm de na JJ bin de de. Wi sidɔm, a sho dɛn. A se frɔm di IG te AIG lɛvɛl, a se una jɛs fɔ inkris dɛn salari. At lis lɛ dɛn salari riflɛkt lɛk we dɛn de pe jɔj dɛn. Bikɔs sɔmbɔdi we de na polis steshɔn na ya, AIG na ya, i de kɔva tri distrikt. I nɔ de slip. De ɛn nɛt we prɔblɛm bi, dɛn de wek am. I nɔ gɛt Satide, i nɔ gɛt Sɔnde. A nɔ biliv se ɛni jɔj gɛt wok pas am o. A nɔ biliv se ɛni pamanɛnt sɛkritri gɛt wok pas am o. Bikɔs di polis dɛn de 24 awa fɔ sav. So sɔm ɔf di rifɔm dɛn we wi mek ova di years na fɔ impruv wɛlfia. Ɛn we wi tɔk abawt wɛlfia, wi tɔk abawt di salari we a dɔn tɔk. Wi de pan impruv polis steshɔn dɛn. Wi de bil nyu wan dɛn. Wi de mɔdanayz. Tide, if yu go Fritɔŋ, if yu go na polis ɛdkwata, masiv rɛnoveshɔn de tek ples de. So dat we sɔmbɔdi go insay di polis ɛdkwata, i go no se i dɔn kam insay an ɔfis we wɔti fɔ gɛt rɛspɛkt. Wi de impruv di mɛdikal, ɛn ɔlso wi de impruv di ɔpreshɔnal kepabiliti. Tide, polis kɔmyunikeshɔn de. In the next couple of months, wan ia, we polis dɛn wan tɔk to dɛnsɛf, dɛn nɔ go de tɔk na fon. Dɛn gɛt dɛn yon kɔmyunikeshɔn. Bikɔs we sɔntin bi, we polis dɛn wan tɔk to dɛnsɛf, fɔs tɛm, yu go si di polis go se, "Wet fɔ, yɛs sa, wet lɛ a go tinap na da ples ya, na ya nɛtwɔk nɔ de na ya." Naw di polis dɛn go gɛt dɛn yon kɔmyunikeshɔn. Dɛn go kɔmyuniket to dɛnsɛf ɔl ova di kɔntri. Dɛn nɔ nid mobayl fon. Una de si di veyikul dɛn. Wi dɔn impruv polis veyikul. Wi no se i nɔ inɔf, bɔt frɔm we wi kam in the last couple of years, no gɔvmɛnt nɔ ɛva provayd fɔ di polis. So Pa Kabbah in tɛm, wi go ɔndastand bikɔs di British dɛn bin de, mɔni bin de, dɛn bin de sɔpɔt wi. Bɔt dis tɛm arawnd, wi de impruv polis vehicle, police mobility. Usay dɛn nɔ ebul gɛt vehicle, wi de gi dɛn motorbikes fɔ increase dɛn accessibility. So ɔl dat de wi de du am. Wi de du training. Ɛn a wan lɛ una no se di polis dɛn bak, wi dɔn, tide na di wɔl, na ɔda pat ɔf di prɔblɛm de, wi gɛt big polis contingent dɛn de, polis fɔs. If una ɔl de fala nyuz, una go si se couple of months ago, the United Nations, dɛn gi medal to the best United Nations police officer, ɛn da polis ɔfisa de na uman frɔm Salon we wok na Sudan. I go te na New York, dɛn go gi am da medal de. Dat de na ɔl di tin dɛn we wi de du fɔ impruv di polis we de ɔnda mi yon responsibility as Vice President and Chairman of Police Council. Na Somalia tide, wi gɛt a big polis fɔs. Dɛn de du vɛri wɛl. Dɛn de biev dɛnsɛf. Ɛn ɛvri tɛm we a gɛt opportunity fɔ travul, a mit senior officials dɛn of the African Union, dɛn de tɛl wi tɛnki fɔ polis dɛn we wi sɛn de, di kayn wok we dɛn de du de. As wi de tɔk so, wi de pripia di polis dɛn bak ɛn di soja dɛn. Lɛ dɛn go kɔntinyu fɔ go du peacekeeping na ɔda kɔntri dɛn. Ɛn dɛn nɔ de tek polis nɔmɔ so. Ɛvri kɔntri wan sɛn polis contingent. Ɛvri kɔntri wan sɛn sojaman dɛn. Bɔt dɛn de kam du specific tin dɛn fɔ chɛk wetin di polis dɛn de du. Dɛn de fɔ chɛk dɛn fɔs. Dɛn de sɛn a tim we de kam, dɛn chɛk bɔku tin. So ɔl di rifɔm ya we wi de du so, na fɔ improve the professionalism of the police force. So naw di most important wan we di IG dɔn tɔk abawt, we wi kam fɔ tɔk abawt tide, na fɔ transition the police from a police force to a police service. A nɔ go tɔk mɔch bikɔs di IG dɔn tɔk bɔku on am. Bɔt na fɔ tɛl una se da transition de, i gɛt tri ki tin dɛn. Di fɔs wan na fɔ du polis wok, fɔ ebul maintain law, order, security and safety, di polis go dipɛn pan di kɔmyuniti fɔ du da wok de. Dat na di fɔs wan. Na in mek wi se community oriented policing. Di sɛkɔn wan, key element, na partnership, which means di IG dɔn tɔk am. Di polis dɛn by themselves alone nɔ go ebul du di wok fɔ mek shɔ se law and order de, sefti de, pis de, sikyɔriti de. Dɛn gɛt fɔ du am wit stakeholders. Dɛn de wok closely first with community stakeholders, chiefdom stakeholders, starting from paramount chiefs, kam dɔŋ to section chiefs, kam dɔŋ to headman dɛn, kam dɔŋ to chairlady dɛn, chairman dɛn, kam dɔŋ to chairlady dɛn of makit pipul dɛn, ɔl stakeholders dɛn. Dɛn de fɔ du am in partnership wit dɛn pipul dɛn de. Sɔmbɔdi bin de tɔk na ya se, na di IG, i se trade we polis de grap, i go brok tebul na makit. I se naw bifo di polis go, i go jɔs fɔ tɔk to di chairlady dɛn. I go jɔs fɔ tɔk to di chif dɛn. I go jɔs fɔ ɛksplen way wi de go du dis ɛn dis ɛn dis. Dat na di partnership we vɛri impɔtant. Di ɔda tin we vɛri impɔtant pan di rifɔm na fɔ chenj internal police culture. Kɔlchɔ we de du wit recruitment, promotion, discipline, rɛspɛkt. So dis rifɔm, i de tɔch on dat. Dɛn tɛm we dɛn de promot polis ɔfisa dɛn bay sababu, bay Salala Muhammad. Naw, fɔ lɛ dɛn promot yu, yu gɛt fɔ bigin fɔ sho disiplin, yu gɛt fɔ bigin fɔ rɛspɛkt, bikɔs yu bɔs dɛn we yu de wok ɔnda, yu local unit commander, Yu AIG, dɛn de fɔ rayt rɛkɔmɛndeshɔn. Ɛn tide, fɔ lɛ sɔmbɔdi tranzishɔn frɔm kɔmishɔna naw to AIG, yu gɛt a lɔt ɔf tin dɛn na di lidaship lɛvɛl we yu de du. Di polis kawnsul de sɛt ɔp a kɔmiti. Da kɔmiti de de intavyu yu. Da kɔmiti de de rayt ripɔt. I de kam prizɛnt am na di polis kawnsul. Afta dat, dɛn di polis kawnsul sɛf de luk di ripɔt, dɛn mek rɛkɔmɛndeshɔn. If yu wan bi AIG, di AIG ɔnda, i go tɛl yu, yu gɛt fɔ go sidɔm bifo di polis kawnsul. Misɛf sɛf as vays prɛsidɛnt, a gɛt fɔ aks yu kwɛstyɔn. Way yu wan bi AIG? Wetin yu gɛt as ɛkspiriɛns? Wetin yu dɔn du? If i bi se we yu bin bi polis ɔfisa, LUC, sɔmbɔdi dɔn le kɔmplen, yu gɛt fayl. Dɛn kɔmplen dɛn de de to wi, a de go wit am. Bikɔs a mɛmba we wi bin de intavyu di las AIG dɛn. Di ɔda AIG frɔm Kenema da tɛm, dɛn nɔ bin de ɛkspɛkt se a go tɛl am se, "A, AIG, di pipul dɛn na Kenema, dɛn se yu vɛri dɔl. Dɛn se we fɛt-fɛt kin sidɔm." I difɛnd insɛf vɛri wɛl. A gladi wit di ansa we i gi. So a de gɛda bɔku infɔmeshɔn ɔn di ɔfisa bikɔs na mi de intavyu dɛn. Afta dat, dɛn wi mek rɛkɔmɛndeshɔn na di polis kawnsul fɔ dɛn promoshɔn. We, bikɔs ɔl ɔf dɛn wan de ya, na di IG na in de kam wit rɛkɔmɛndeshɔn to di polis kawnsul. Dɛn wan ya, wi wan promot dɛn frɔm asistant kɔmishɔna to kɔmishɔna, frɔm kɔmishɔna to AIG. Wisɛf wi de tek am, wi sɛt ɔp a kɔmiti. So ɔl dɛn tin ya, i nɔ bin de bifo, wi dɔn bring am na di polis bikɔs wi want, we sɔmbɔdi dɔn rich di lɛvɛl ɔf kɔmishɔna, i de go AIG, mek i bi se na di bɛst pipul dɛn wi gɛt. Pipul dɛn we gɛt rɛspɛkt fɔ dɛn wok, pipul dɛn we gɛt rɛspɛkt fɔ dɛn kɔlig dɛn. A ɔlwez de tɛl pipul dɛn se, yu si, fɔ bi lida, nɔto fɔ lan buk nɔmɔ, ɔ nɔto fɔ sabi yu wok. Bikɔs ilɛk yu lan buk, yu nɔ kin ebul bi lida o. So lida na a social attribute. Lida na social intelligence wok. Lida na sɔmbɔdi we ɔndastand di valyu sistɛm ɔf in pipul dɛn ɛn in sosayti. Ɛn dɛn valyu sistɛm dɛn de, yu go dɔn no se dis wi sosayti ya, yu gɛt fɔ rɛspɛkt bigman. Dis wi sosayti ya, yu gɛt fɔ bi ɔnɛst pɔsin. Dis wi sosayti ya, yu gɛt fɔ gɛt integrity. Dɛn tin dɛn de, na in dɛn de kɔl valyu sistɛm. Di pɔsin we sabi am ɛn di pɔsin we ebul aplay am, na in go lid pipul dɛn, nɔto udat lan buk. If yu lan buk, oke, bɔt yu gɛt bukman dɛn. Na in mek most tɛm we a kin si pipul dɛn, we sɔmbɔdi go nɔmɔ na kɔlɛj, i go kram te i gɛt mastas, dɛn se na intellectual. A se, bɔt una fiti intellectual o. Fɔ kram nɔmɔ te yu gɛt pepa, nɔto in de mek yu intellectual. Intellectual na ɛnibɔdi we de yuz in sɛns fɔ di divɛlɔpmɛnt ɔf in kɔmyuniti ɛn sosayti. So yu nɔ nid fɔ go lan Inglish o, fɔ lɛ yu bi intellectual o. If da smɔl nɔlɛj we Gɔd dɔn gi yu, yu de na yu kɔmyuniti, yu se, dis mi kɔmyuniti we a de so, wi nid fɔ engage di yɔŋ pipul dɛn. A de go mek fam. Lɛ pipul dɛn gɛt wok fɔ du. Lɛ pipul dɛn gɛt tin fɔ it. Di kɔmyuniti de divɛlɔp. Na yu na intellectual. So dat de i vɛri impɔtant. So we wi de tɔk bɔt lida, na pipul dɛn we ɔndastand dɛn yon kɔmyuniti usay dɛn de, di social dynamics, ɛn mek shɔ se ɔl dɛn tin dɛn de we pipul dɛn put nɔmba wan, se i fɔ gɛt rɛspɛkt, i fɔ ebul rɛspɛkt pipul dɛn, i fɔ bi ɔnɛst man, i fɔ bi man of integrity. We yu de ebul lid, yu go no aw fɔ rilet to pipul dɛn, aw fɔ ebul motivet pipul dɛn. Na in mek wi go ɔlwez se we yu bi lida, na yu fɔ bi ɛgzampul. So tide, wi de stɔdi polis ɔfisa dɛn frɔm we dɛn dɔn rich LUC lɛvɛl, at wi yon lɛvɛl. Ɛvri LUC na dis kɔntri, a sabi in nem. A de fala. A go kɔl pipul dɛn we de na di kɔnstityuɛnsi de. A se, aw da LUC de du? A de kip rɛkɔd. Bikɔs di LUC jɛs fɔ gro ɔp, i jɛs fɔ kam fɔ promoshɔn. Tɛm go kam we in yon promoshɔn go kam na mi yon kansul. So a go go luk in fayl. Na in mek a se pat ɔf dis rifɔm na da intanal polis kɔlchɔ. Fɔ ɔlwez mek shɔ se di polis sɛf, apat frɔm di kɔmyuniti, di patnaship, dɛnsɛf de mek ɛfɔt fɔ mek shɔ se wetin wi want pan di rifɔm, dɛn du am. And in all of this, una vɛri, vɛri, vɛri impɔtant. Na in mek wi se na di polis kansul wit di IG, wi se wit di IG, wi tɔk wit di IG se wi nɔ go du dis kayn big rifɔm.